Kje ste, folk, dobrodošli u novi klip. Tokrat bomo snemali Like a Boss compilation, kjera je to že druga. Znači, prvo ste iskidali, nisam dolgo snimil reakcije na Like a Boss compilation, tako da, kaj sve, a bomo začeli. A preden začnemo, ne pozabat se subscribat, shareat, pa lajkat seveda, pa ne, še neki, ne pozabat stisnit tunga zvonca tanke zraven, da boste vedeli kdaj sem gor, tako da ne vem. Jaz sem spreman da počnemo, a ste vi spremni. Ajde, gremo. A u mačkice, brate. Uglavnom z njoj bi hodu kakorkoli obrneš i na glavački, brate. Šta bi ti radio, mačko? Начинай работать головой, а не по 12 часов. Вака Галявоя Джесирус, uglavnom to je njegov kanal. Ako hoćete da ga podsjetite, podsjetite ga, brate. Uglavnom, da ne bude kakav copyright, evo čovjek pravi kontent, vidiš, tako je, reklama, tamo, vamo, za pare, za glavu, jest, pres, tako je. Makni taj miš. Sad će mi miš biti da, brate. Model. Brate, ste vidjeli šta uradi čovjek? Koja je zdaj to? Jebem ti intronet. To je to. Paka, lepo poda nazaj. I nun polu se sam nadila ko. Model kakšan dribbling, brate. Čak. Kva je on na redu? Pa nije valja poždero tog hiter stari. Kjer kralj sa rokom je zveknuo lubenicu dok se ona muči da ždere, brate. A on kao pojedu i Like a Boss. Ja say Like a Boss compilation. A ja nisam vedu da se posnetki ponavljam. Što vi radi, bogat? Recreation of the picture, tamo iz pičke materne 200 let nazaj. Loga, PUBG se igra, brate. Modele pršu rešat svojega teammate-a po bovu une 3 u letu s motorijom, znači ka Mad Max, ono, laganica, brate. Čak tuki nisam vidio, moramo malo zavrtet nazaj. Kaj je bilo zdaj? A ja, model je fuknu flašu ven iz auta. I tamo joj je na bol direkt ka Cristiano Ronaldo noter nazaj. Gdje je kralj? A bi to Eliup, a? Znači Eliup, vidi, opa, Eliup. Pama ga uvali, brate, Šebraj mu je padla gol, brada. Ko se pa ta ljulja, brate? A bi skoči na uno. Vaka čas, brate, ja bi se izlomio 100%. Te su zik naši bosanski radniki, vidi šta rade, brate. Bos, valda, te su moji, te rade za mene, brate. Uglavnom, če kdo gledu anime Kuroko no Basket, znači, tam je bio jedan isti lik, brate, čovjek je lomio kolena, ali ne, lomio gležne. Znači, taj isto lik, sam pljap, i gotov, ovaj je pao, brate. A ne, sam, čak ja, taj iz publike model. Znači, iz publike model je pršao u NBA i razvalio NBA playera, brate. Lik, svaka čast. Evo, kad najdem kdo bo šel skakat kole z mano, kdo bo šel skakat kole z mano, lahko tudi mi to delam. Ali mora biti 3 žene od spreda, pa ja od zada, kontam. Lega to malo, a? Au, ga knokam tiro, brate. Bam, krožni uglavački model, a? Oga, Drift King. Nije to Like a Boss, to je Like a Drift King, bra. Znači, evo ga Toretto. Znači, Vin Diesel. Koja je bilo tuki nisam vidio kad sam se u Vin Diesela zamislio, brate.
A ja kao boža ga, aha, on trznu, on se usro. A ta pa kao, a šta je pičko, šta trzaš, a šta je pičko, a? Bolano model. Kva dela je te NBA-šista. Jes da grem srp. What the fuck? A se je tu vam zdela, ali za trenutak čovjek poletio, bre. Like a god. Kao rajda vol u Uniji. Joj, skos pozaban kaj su une čevlji za pivanje, bre. Model. A ste video modela, kva dela? Ma jebeš te pičke, kaj si dao pičke, gledaj ka bo jedna pička tko neki naredila, stari poli dam kapo dola, ka bo ste ve naredila? A model, ja znam tu, a nijem živ dolgi glas već, ja bi tu glas puknula sve gor dola, već sam se u šišu, sam se spomnete kad sam meuše frizuro, brate, kad sam meuše frizuro, katastrofa, ono dugačko kad mi je Vlado tuki, brate, ja bi tu tlatko sa kocom omlatio okolo, brate. Koliko mu skočna je gita, pa dobar krp se auto viš da je razbijen, stari, prazna mu guma, stari, to je sve namešteno, ali dobar, aj nija vezi. O, znači mrga uletela, brate, kaj u nas kačite mu zadnji? Model? Kao oni imaju ono, kao kiss cam, te imaju kao muscle cam, kao. I ženska ga odjačala, brate. Samo sjedi, brate, sjedi, brate. Jel da je žena jača od tebe, čeče, dignete sa jednom rukom, brate. Sad to moram še enkrat pogledati. To je bilo bolano. Ampak ne, vi mislite bolano to kaj je skinula dol. Sad ću tako meni, ako meni uspije, ja rade. Ako meni uspije, čekaj. Joj, za kaj slaba kvaliteta. Au, vidi guzove, brate. Au, dobra je. Dobra pička, brate. O, ta pa u diskoteku malo letu, čoga džuska, gled. Ni vedu kan gre una, ta pride čez dva, bam, gotovo, ajde, šiz. Lej kolesari, lej ga on ga izuzadi izletu, model. Model zadnji je bio i prošišao ih u sve na ciljni ravnini, leto. Znači, bolano. Ko je to? Jebem ti te John Cena, nikol ne zastrio. Uglavnom, svaka ti čast, te azijati koliko su profuknjeni, kval se delaju, ja bi se izlomio, brate. Maljke mi, jaz bi tam na jedno stopnico, se bi mogoče do zadnje stopnice skoču ono lagano i po bi se na zadnjo nekak spotaknu, kjer sam baksus i zlomu bi se. La, šta je? I kaj je tukti like a boss, majke ti? Aj pišite u komentare, majke ti, šta je ovdje like a boss? Kukar unija ženski kad sam ono kosu dali nazaj, stari. Šta je tamo bilo like a boss? Pišite. King dog je. Loj to kako ga proždera, brate. Taj kaj jes, kad mi imate pravo da jem kaj krokodil, stari. Nema više, brate, odmah sam poždereš. Faks, da imam vape tuki, ja ne znam nič od tega, razan to da pigneš. Aj mogoče znam kršan krogac, ajde vidim. Aj dobro, neki je rata. Bomo se mi učio tu trike, jebeš mu mate, šta ovaj radi? Oj, kao modelka treta sa kamionom. Znači kaubeg je, to moj fotar me ured staje. To da njem zdaj pokazu model, pišu bi od smeha staje. Mislim, bio bi s full srećen. Ako bio živ, jebi šta ćeš. Model je pol ceste preskoču da ga je zakucao, brate. Sama insane jumping power, boy. Kjere badale, ampak svaka mu čast. Ok, Unka mi reče da je to easy. Ja sam probu to stvar furat.
Ja zgrem lak sam ravnom sa tim, brate. I to ne znam kako stati, kontaš. A kaj je ta sve na redu zdje, bre? Ajoj. Bolje da ne pričam, vidiš, gle kva dela. Uglavnom ja, svaka mu čast. To moraš dvakrat vidjeti, trikrat model. O to model kva na redu? Ko des nisam te tek ne vidio? O kva mu je na redu, stari? Bam, kakšna obramba. Денис, данк сделай. A rekao Denis dam. Денис, данк сделай. A, vidiš Denis dam puca. Kako ona pogodila, brate, you died. Vidiš da je died, ona umrla, brate. Uglavnom, u Dying Lightu bi mogli mi parkurat koliko je ta model parkuru. Kao što je meni vedno kad sam bio mali, kao ono easy, malo se prevrneš tamo, vamo, ono, tamo. Model, kad zariješ sa glavom u sneg i ne moraš van izroniti, brate, poviješ koliko je ura. I opet ženska, kaj pa pre teb zdaj? Opet, like a boss. Kaj ka jezik kažeš kad bi se žvaljela, pa? Kva je to kaj poseben ga vas se oblekla u anime žensko neko vampirku, bre? E, to ti je like a boss, stari, a ne uno, stari. Šenka da vidimo kaj je u muda spucu bude. Sve to pa. Ta ga kao vrže, obran. Model sam fljuf kao bami sa nogom. A? Znači pop škurec. Logo tega, kva ta vleče gume za sabom? What the fuck? Ko da se ne premika model? A su to taki rimi? Čak ne kontam, bret. What the fuck? Pa guma bi se mogla premikat, kako kolo obrneš. Kako je to fizično moguće, pa? A, sve se vrti ispod, vidio sam, dobro. Ega modela. Da nije to neš tršan, stari, lega tršana, stari, kva dela ti? Tršan? Od podeja me boš naučio basket igrat, stari, lega modela čovjek, ne, tršana moramo vidjeti. Oga tršan ga basketira, bre. Sa dve lopte. Very good, boy, very good. Okay, let's go. A kao Fortnite danci, pa što se. Kao ona jača. Boga mi raj njo gledam kao uno Fortnite, boga mi. Jebi ga zde mi zamerte Fortnite playeri, ali boga mi loga Drift King, bret. Model za milimetar, leto, milimetri falio. A nije ogrebo auta, nije, brat. Vidaš, nije. Model Drift King, bret. Ko sam ja su igrica, a u realnosti? U Jarah prvi. Šta je ovo, bret? Kao reflection image. Volano. Šta je to? Gdje pišite komentare, je to shuffle? Šta je to? Shuffle, a? A, ga shuffle-a curica, brat. Ovdje, shuffle. Još malo ti shuffle, daj to. Daj da vidimo guzove, brate, daj da nešto vidimo, ne samo te tvoje noge. Uglavnom, braćale, vidjeli smo kaj smo vidjeli. Vidi tamo sisa, tamo ovamo. Uglavnom, ta klip je bio ekstra. Mislio sam, reakcija bila ekstra. Bilo je ene dobrih reakcija, ene glupih, par sasvim glupih reakcija je bilo, brate. Ne vem kada je bila ona žena sa kosama, digne i gore, šta je to posebno, ništa, to može svako da uradi. Pa Lunaka se oblekla, znači outfit anime girl, kokar je tale tukile od spodi. Pod to kad se i vidio sise i guza na skejtu. Uglavnom, ne kontam kaj je tuki like a boss compilation. Uglavnom, če vam je bio ušeć tale klip, slobodno stisnite like, subscribe-ite se, pa napišite u komentarje čekaj fallo, kaj bi dodal tamo vamo, a veš, uglavnom, mi se pa slišimo u naslednjem klipu, tko da, stay safe, uživite, pa, kva da vam še rečem, a ne, aj čuske bračala.